Senantiasa Allah malam nyang mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan, sehat badan, pikiran, sehingga malam nyang mulia nyoe tanyoe neubri langkah, ya Allah, tanyoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk, ya Allah. Malam nyoe neubri langkah, ya Allah, tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet, ya Allah. Nyang geutanyoe keunan maulud tatkala maulid. Seulaweuet. Tasalum kepada Habibina wa Maulana, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan salawat salam kepada keluarga beliau, sahabat, tabi tabi'in, ulama, muqaddimin, dan ulama-ulama yang mu'tabar. Yang kamoe muliakan, keu bandum gurée-gurée kamoe, nyang kamoe muliakan, Teungku Reusyid, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, nyang kamoe muliakan, Ketua Pemuda, bandum muda-mudi, nyang kamoe muliakan, panitia, nyang kamoe muliakan, Dewan Muspika, nyang kamoe muliakan, keu bandum perangkat-perangkat desa dari Teungku Reusyid, bandum nyang na di dalam gampông. Nyang kamoe muliakan, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik nyang dimuliakan Allah. Beuna jamaah ureuëng pang meupeugah. Nyoe lôn lakée meu'ah, beurayeuk meu'ah, kareuna su lôn nyoe agak ureuëng trang bacut. Cuma kadang bak neudeungoe agak hi jiôh-jiôh bacut, ka keuneuk maklum-maklum. Malam nyoe tanyoe dalam ka keunoe nyang tujuan geutanyoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk, ya Allah. Nyoe malam nyoe bék taanggab geutanyoe nyoe malam nyang biasa-biasa mantong, bék. Malam nyoe bék taanggab geutanyoe bahwa malam nyoe malam nyang sama ngon malam-malam nyang laén. Bék meunan. Peucit malam nyoe beda deungon malam-malam nyang laén. Segi teungku, segi malam nyoe karena tujuan geutanyoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe tanyoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Oh, meunyoe tanyoe gisa lom malam singoh, tajak lom keunoe meulasah, beda deungon malam nyoe. Pakon? Karena malam nyoe tujuan geutanyoe tajak peurayeuk uroe lahé Nabi. Jadi tajak lom malam singoh, tajak duek lom keunoe dalam meulasah, han sama deungon malam nyang talewati malam nyoe. Nyoe malam Maulud Nabi. Meunyoe malam nyang teuleubeh na atoe di lam kitab, na padum malam. Nyang peurtama, malam 12 Rabiul Awal. Nyang keudua, malam Lailatul Qadar. Nyang keulhée, malam Jumat. Nyang keupeuet, malam Nisfu Sya'ban. Nyang keulimong, malam dua uroe raya. Nyang keunam, malam 27 Rajab. Nyang keupeuet, nyang keutujoh, malam Asyura. Nyan malam-malam teuleubeh nyang neuseubut di dalam kitab. Teuma teungku, malam nyang teuleubeh Nyang paleng teuleubeh malam, malam 12 Rabiul Awal. Nyan leubeh rayeuk malam nyan keutimbang malam Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar, malam nyan geupeutrön lé Allah rahmat, dan malam Lailatul Qadar khusus geubri keu umat Muhammad lé Allah. Walaupun ibadat dalam malam Lailatul Qadar lagée-lagée ibadat siribée buleuen, tapi Lailatul Qadar khusus keu umat Muhammad. Meunyoe lahé Nabi Muhammad, kon umat Muhammad mantong nyang rasakan, tapi ban sigom donya dirasakan rahmat deungon lahé Nabi. Maka lahé Nabi jeuet keu rahmatan lil alamin. Lailatul Qadar cuma khusus keu umat Muhammad. Dimiyueb malam Lailatul Qadar, malam Jumat, nyan malam teuleubeh. "Man mata yaumal jum'ah au lailatiha rafa'a anhu adzabal qabri." Nyang maté uroe Jumat tatkala malam Jumat geuangkat azab kubu lé Allah. Nyang maté uroe Jumat tatkala malam Jumat geuangkat azab kubu. Adam dalam kubu dua macam tareumpok. Nyang peurtama fitnah kubu, nyang keudua azab kubu. Nyan hana luput dua macam nyan. Barangkasoe jeuet tamong u dalam, nyang ada nyan meureumpok dua boh. Cuma teuk lam kubu nyan na nyang keunong teumanyong, na nyang hana. Na nyang keunong poh, na nyang hana. Na nyang geutanyong siat, hana geutanyong lé. Beumacam teuk tingkah laku dalam kubu. Makanya, tanyoe udeb lam donya nyoe tujuan jak mita beukal woe lam kubu nyan. Jadi, meunyoe maté malam Jumat, adakala uroe Jumat, nyoe azab kubu, fitnah kubu geuangkat lé Allah. Na padum macam nyang geuangkat azab kubu lé Allah. Nyang peurtama, meunyoe maté malam Jumat, adakala uroe Jumat. Nyang keudua, meunyoe peureulée geuangkat azab kubu dan fitnah kubu, geuyue baca surat Al-Muluk tiep malam. Surah Al-Muluk, "Tabarakalladzi biyadihil mulku." Tiep malam baca. Insya Allah, meunyoe maté, nyoe geupinah azab kubu dan fitnah kubu geupinah lé Allah. Nyang keulhée, watée abéh baca Hamidul Majid lam seumayang, bék ilée saleuem. Padahai meunyoe lakée abéh Hamidul Majid, dari bacaan tahiyat ka jeuet saleuem. Cuma bék ilée saleuem, baca, "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal." Nyan geubaca tiep-tiep seumayang. Tiep-tiep seumayang limong watée, bék tuwoe baca nyan watée abéh Hamidul Majid. Bék ka lheueh saleuem, sigohlom saleuem, beu di dalam salat. "Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal." Alheuh, nyoe peureulée geuangkat azab kubu dan fitnah kubu. Nyang keupeuet, meunyoe peureulée beugangkat azab kubu dan fitnah kubu, buang air kecil beugleh. Karena nyan bermasalah ngon buang air kecil nyan. Brat siksa kubu, azab kubu karena hana gleh buang air kecil. Basa Aceh hana gleh raih. Nyan brat siksa kubu, fitnah kubu. Karena Nabi na pernah geulewati dua boh kuburan. Saboh kuburan, Nabi neucok peulupah kurma neupriek neublah dua. Keudroe neugleueng bak saboh kubu. Geutanyong lé sahabat di sampéng, "Ya Rasulullah, pakon neugleueng peulupah kurma bak kubu nyoe?" Nabi neujaweueb, "Ureuëng di dalam kubu nyoe brat that siksa. Ureuëng lam kubu nyoe brat azeueb. Karena masa lam donya jih teuga that fitnah, adu domba, caci maki, tudoh meunudoh."